¿Por qué siempre hacen todo los chicos? Ah, ¿cómo hace el auto? ¿El ruido del auto cómo es? ¿El del motor? Y que toque bocina. Que toque bocina. A ver la bocina. A ver la bocina. ¿Y la bocina? ¿No tiene bocina ese auto? Sí. Ahí está la bocina, ahí vino. Uy, cómo toca bocina. ¿Otro auto? ¿A dónde hay otro auto? Cuidado no vaya a chocar el otro auto,